Hai guys, welcome to video aku dan video kali ini aku ada di kamar Reni, yakni kamar om dan masku. Dan di video kali ini aku habis beli di bazar. Ada 2 squishy dan 2 slime. Ada yang jumbo, ada yang mini, ada yang jumbo, ada yang mini. Squishy pun juga ada yang jumbo, ada yang mini, slime pun juga. Dan aku paling suka sama squishy yang ini, tuh. Ini karena itu lucu. Kalau ini dihapus dia kayak males gitu mukanya, tapi kalau dibalik gitu dia senyum lucu. Ini juga super slow, harganya 20. Next, alasannya berapa, alasannya apa maksudnya. Dan kalau yang ini alasan karena aku suka. Ini udah mana lucu, mini, kecil, and super slow. Sekarang kita yang slime. Aku paling suka yang ini karena ini harganya murah, cuma 5.000. Dan ini juga warnanya lucu. Ini soft banget. Next, kalau yang 10.000 itu aku suka gara-gara ini slime-nya tuh kayak warna Belanda gitu ya. Ada biru putih, maksudnya merah putih biru gitu. Dan ini super jumbo, harganya 10.000. Dan ini super soft juga. Maaf karena ini gak ada suaranya. Jadi segitu aja videonya. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. XOXO dan